Helo, ga I ofyn I chi gymryd eich seddi eto os gwelwch yn dda, sori dorfi ar y paned. Can I ask you to settle down and return to your seats, please? Sorry to break into your socialising time. There will be plenty of opportunity over lunch. And we do encourage you to really take advantage of the hotel. You're welcome to take your lunch and enjoy it out in the courtyard. I think the sun has disappeared a little bit. Mae'r haul wedi diflannu, ond I yn eich annog chi I fwynhau'r gwesti yma. Mae yna cwrt bach tua canol y gwesti sy'n lle braf iawn I fynd I gael eich cuno. Diolch I chi am ddod nôl yn barod ar gyfer y sesiwn nesaf. Thank you, diolch. WhatsApp diddorol o hwn. Iawn. Croeso nôl bawb. Chi'n clywed fi'n y cefn? Iawn, newn ni ddechrau sesiwn cyn cinio hyfryd. Croeso mawr I bawb yn ôl. I gyflwyno'r sesiwn nesaf, mae'n bleser mawr iawn gyda fi groesawu un plith ni, Prif Weithredwr y Ganolfan Dysgu Cymraeg Genedlaethol. Ni wedi cael cyfeiriadau at y ganolfan y bore yma, ond yn sicr mae hwn yn ddatblygiad sydd wedi datblygu yng Nghymru dros y cyfnod diwetha ac yn un awyddus iawn I rhannu llwyddiant y ganolfan gyda'n ffrindiau ni o dramor ac I roi cyfle I donna a gliro sut mae gwaith y ganolfan yn plethu gyda fy ngwaith I fel Comisiynydd. Felly, ata ti nawr, Donna Lewis. Diolch yn fawr. Bore da pawb a diolch yn fawr iawn Efa, enwedig gen y ti Efa am y croeso cynnes. Mae'n hyfryd iawn bod yma gyda chi heddiw. Yn dilyn adolygiad gan Lywodraeth Cymru o'r sector Cymraeg I oedolion, sefydlwyd y Ganolfan Dysgu Cymraeg Genedlaethol yn 2016 fel corff cenedlaethol I roed arweiniad strategol i'r sector. Tua'r un adeg, fel mae'n digwydd, gosodwyd y safonau iaith cyntaf ar gyrff gyhoeddus yng Nghymru. Treulwyd cyfnod cyntaf y ganolfan yn cynllunio'r ddarpariaeth dysgu Cymraeg ar draws Cymru'n strategol, sefydlwyd darparwyr I gynnig gwasanaethau dysgu Cymraeg cyson ac o ansawdd yn y gymuned. Sefydlwyd cwricwlwm dysgu Cymraeg cenedlaethol sy'n nodi'r trosolygon ar gyfer y 4 sgil iaith ac sydd wedi ei alunio a fframwaith cyfeirio cyffredin Ewrop ar gyfer ieithoedd y ceffyr. Datblygwyd platfform digidol amlheinog sy'n caniatáu trefn gyson o gasglu data cywir ac yn dilyn siwrne pob dysgwr.
ac hefyd yn gartref i chwilotwr cyrsiau mwyn caniatáu dysgwr i chwilio, gofrestru a thalu am gwrs. Sefydlwyd brand, cryf, dysgu Cymraeg a llunwyd strategaeth farchnata gadarn. Fe osodwyd nod a chyfeiriad clir i'r gweithlu o 700 sy'n gyflygedig yn y sector, gan lunio cymhwyster, proffesiynol a rhaglen o hyfforddiant cenedlaethol. Ar y pryd, y canfyddiad cyffredinol mae'n deg i ddew, dwi'n meddwl am y sector Cymraeg i oedolion oedd mai to hun oedd yn dysgu ac nad oedd amrywiaeth mawr yn y math o bobl oedd yn dewis dysgu Cymraeg. Ond gallai ddweud gyda sicrwydd bod hynny bellach wedi newid, a dyn ni yn sector go wahanol y sector dysgu Cymraeg. Erbyn hyn, mae nifer fawr o ddatblygiadau sydd wedi cyfoethogi'r hyn sydd ar gael i ddysgwyr a siaradwyr newydd. Mae trawsnewidiadau digidol y sector wedi arwain at mwy o ddewis i ddysgwyr. Mae yna bellach nifer helaeth o fodelau dysgu ar gael, gan gynnwys dysgu mewn dosbarth, wyneb i wyneb neu yn rhithiol, a modelau dysgu digidol gan gynnwys cyrsiau cyfunol a hunan astudio. Mae llyfrgell o adnoddau astudio cyfoethog yn cyd-fynd gyda'r cwricwlwm, a mae gan pob dysgwr fy ardal fy nysgu unigryw i gofnodi ei gweithgaredd dysgu Cymraeg. Ac erbyn heddiw, dyn ni'n darparu cyfleoedd dysgu Cymraeg i 17,000 o unigolion y flwyddyn, sy'n cwblhau 30,000 o weithgareddau dysgu, a hynny yn gynnydd o 33% ers i ni gael ein sefydlu. Mae ein dysgwyr ni hefyd bellach yn iau, gyda mwy nac erioed o ddysgwyr 16 i 24 oed yn dilyn ein cyrsiau. Mae 4% o'n dysgwyr o gefndir ethnig amrywiol gyda chynlluniau fel croeso i bawb a'n cynllun gwrthiliaeth newydd yn anelu i gynyddu'r ffigwr hwn. A mae ein dysgwyr ni'n byw ledled Cymru bellach gyda 36% yn yr ardaloedd sy'n yr 100% mwyaf difreintiedig yng Nghymru. Yn wir, mae bob math o bobl bellach yn dysgu Cymraeg ac o bob ardal yng Nghymru. A mae mwyafrif helaeth ein dysgwyr ni yn parhau i fod yng Nghymru, ond mae dysgu rhithiol wedi agor cyfleoedd i dysgwyr tu hwnt i Gymru hefyd, a nifer o'r rheini yn dysgu am resymau teuluol neu gyda'r bwriad o ddod nôl i Gymru. Mae ffocws ein gwaith ni o ran cynulleidfaoedd hefyd wedi newid, ac bod y dysgu cymunedol neu'r dysgu rhithiol yn parhau fod yn hynod bwysig i'n gwaith ni, dyn ni hefyd wedi datblygu cynlluniau newydd ar gyfer cynulleidfaoedd penodol. A mae hynny'n cynnwys Cymraeg yn y cartre, sy'n darparu cyfleoedd i deuluoedd ddysgu gyda'i plant drwy gynlluniau fel Clwb Cwtch, neu ddysgu yn yr ysgol ble mae eu plant, a dyn ni bellach yn lleoli tiwtoriad mewn ysgolion yn benodol ar gyfer hyn. Mae ein cynllun pobl ifanc ni hefyd yn teilwra'r cynnig dysgu Cymraeg ar gyfer y gynulleidfa hwn, a mae hyn yn cynnwys cynlluniau megis cwrs dysgu Cymraeg i brentisiaid, cyrsiau am ddim i bobl ifanc yn y gymuned ac yn rhithiol, cyrsiau dysgu Cymraeg mewn colegau addysg bellach, a chyrsiau dysgu Cymraeg yn rhan o amserlen is-raddedigion. A dyn ni hefyd wedi partneri gyda Dig Caeredin a Gwasanaeth Awyr Agored yr Urdd i ddarparu elfennau o ddysgu Cymraeg i bobl ifanc sy'n manteisio ar y gwasanaethau hyn. A mae cefnogi ein dysgwyr ni i ddefnyddio'r Gymraeg yn elfen pwysig iawn o'n gwaith. Dydy dysgu iaith ddim yn digwydd mewn seilo wrth gwrs, mae'n rhaid ei ymarfer a'i ddefnyddio mewn bywyd go iawn. Mae'n rhaid felly annog y defnydd o fewn ein cymdeithas, a mae hynny'n gallu bod yn fwy heriol na'i gilydd mewn ambell i ardal wrth gwrs. A dyn ni'n gweithio mewn partneriaeth gyda nifer uchel o sefydliadau gan gynnwys Radio Cymru, S4C, Cyngor Llyfrau, Mentrau Iaith, i enwi dim ond ychydig, ac yn gwneud hynny mwyn cyfoethogi profiadau ein dysgwyr ni i glywed a defnyddio'r Gymraeg. Un o brif gynlluniau'r ganolfan yw siarad, cynllun i helpu dysgwyr sy'n gallu cynnal sgwrs ag eisiau ymarfer, a mae'r ganolfan yn paru dysgwyr gyda siaradwyr i'w helpu nhw i feithrin hyder a defnyddio mwy o Gymraeg, a dwi'n gwybod nifer ohonych chi yma heddiw yn rhan o'r cynllun, a mae'n diolch ni yn fawr iawn i chi am hynny. Mae'r cynllun wedi tyfu dros y blynyddoedd, a bellach mae 314 o barau yn rhan o'r cynllun hwn. A dyn ni hefyd yn ddiweddar wedi peilota math wahanol o gynnig gan groesawu pobl nôl i'r Gymraeg a thargedu unigolion sydd wedi colli hyder i ddefnyddio eu Cymraeg fel oeddwn ni'n clywed ar y panel yn flaenorol. Mae'r ymateb cychwynnol wedi bod yn hynod uchel a chwn i weld sut mae'r sesiynau 10 wythnos yn cael effaith a sut ni'n gallu ymestyn hyn i'r dyfodol.
Ond yn sicr, un o'r cynlluniau mwyaf trawsnewidiol i ni ei ddatblygu yn sicr ydy'r cynllun dyn ni'n ei alw yn Cymraeg gwaith. Y cynllun a sefydlwyd yn 2018 mwyn uwch sgilio gweithleuoedd i ddefnyddio mwy o'r Gymraeg. Yn wreiddiol, roedd y cynllun yn cynnig 3 elfen i gyflogwyr. Cyrsiau preswyl Nant Gwrtheyrn oedd yn canolbwyntio'n benodol ar godi hyder a defnyddio'r Gymraeg. Cyrsiau blasu, hunan astudio wedi deilwrau sectorau benodol, a chyrsiau dysgu dwys yn dilyn modelau hyblyg i weithluoedd amrywiol. Y targed yn y flwyddyn gyntaf oedd cyrraedd 80 o gyflogwyr a 1,300 o ddysgwyr. A'r cwestiwn mawr wrth gwrs oedd sut i ddewis y cyflogwyr a sut i ledaenu'r cynnig mor eang a phosib. A dyma cychwyn y berthynas y ganolfan gyda Comisiynydd y Gymraeg. Roedd cynllunio'r cynnig i gyflogwyr yn strategol, yn holl bwysig, a'r angen i gyd berthnasu'r hyn oedd yn mynd gynnig gyda safonau'r Gymraeg. Llunwyd ymgyrch farchnata a fechan, ond sylweddolwyd yn gynnar iawn mae'r ffordd mwyaf effeithiol o rannu'r cynnig am Cymraeg gwaith oedd i siarad gyda cyflogwyr. Ac felly yn y flwyddyn gyntaf, gan gydweithio gyda swyddfa'r Comisiynydd i adnabod cyflogwyr, fe wnaethon ni gymryd rhan mewn nifer o gynadleddau galwedigaethol, cynhalwyd sesiynau rhannu gwybodaeth gyda cyflogwyr, ymgysylltwyd a chyrff oedd yn cynrychioli sectorau gwahanol, ac yn y flwyddyn gyntaf cynhalwyd cyfarfodydd 1 gyda 120 o gyflogwyr. Ac ar ddiwedd y flwyddyn gyntaf, oedd 88 cyflogwr wedi cofrestru ar gyfer Cymraeg gwaith a 4,673 o ddysgwyr wedi dilyn ein cyrsiau ffigurau anhygoel. Fe wnaethon ni hefyd gynnal peilot o'r hyn dyn ni nawr yn ei alw yn gynllun sectorol. Cynllun oedd yn cael ei deilwra yn llwyr ar gyfer gweithlu sector benodol ac yn cael ei arwain drwy bartneriaeth ffurfiol gyda corff neu gyrff yn cynrychioli'r sector. Yn y flwyddyn gyntaf, llunwyd y cynllun hwn ar gyfer y gweithlu gofal ac addysg blynyddoedd cynnar gan weithio yn agos gyda mudiad meithrin a cwlwm sef y clwstwr o sefydliadau o fewn y sector yn cynrychioli pob math o ddarpariaeth gofal plant. Fe wnaethon ni helpu i gynnal asesiad i gael mesur gwaelodlin o sgiliau ieithyddol y gweithlu, ac yna athyn ni ati deilwra cyrsiau a modelau darparu cyn treialu popeth i weld pa mor llwyddiannus y gallai'r model hwn fod. Roeddwn ni'n anelu at gyrraedd 100 o weithwyr, ond fe gyroeddwn ni 600, a profodd y model yn llwyddiannus. Oedd yr ymgysylltu yn hynod o uchel wrth wneud hynny drwy bartneriaid ac roedd y canlyniadau yn arwydd o cael. Roedd yn amlwg ar ddiwedd y flwyddyn gyntaf bod galw a diddordeb am wasanaethau Cymraeg gwaith. Ond wrth gwrs, fe ddysgwyd nifer o wersi hefyd ar gyfer symud ymlaen. Fe wnaethon ni ddysgu bod yr ymgysylltu personol yn bwysig ac yn effeithiol mwyn deall gofynion y cyflogwyr ac i ddwyn perswad bod y ganolfan mewn sefyllfa i gydweithio i ymateb i'w gofynion. Roedd diddordeb y cyflogwyr oedd yn ddarostynedig i safonau'r Gymraeg yn sicr yn uwch na'r cyflogwyr eraill. Enghraifft roedd ymgysylltu gyda cwmnïau yn y sector preifat yn heriol ac yn anodd. Roedd cefnogaeth ac arweinyddiaeth gan yr heina uwch o fewn sefydliadau yn hanfodol. Oedd gwahaniaeth gwirioneddol pan ddigwyddodd hyn, oedd cyflwyno i fwrdd neu ymgysylltu gyda uwch reolwr yn golygu bod momentum go iawn a chefnogaeth i'r swyddogion oedd yn gweithredu'r cynlluniau o fewn eu gweithleoedd. Roedd hyblygrwydd yn allweddol, datblygwyd ei modelau darparu yn rhai creadigol iawn mwyn datrys yr heriau o ryddhau staff neu weithio o amgylch blaenoriaethau gwaith y cyflogwr. Ond, wrth wneud hynny, roeddwn ni'n parhau yn gadarn yn ein cynnig dwys a'n disgwyliadau i ddysgwyr i parhau i ddilyn ein cwricwlwm. Roedd cefnogaeth a chymorth i gyflogwyr yn hanfodol ochr yn ochr a'r hyfforddiant. Roedd cyflogwyr eisiau cymorth i gefnogi ei dysgwyr i wneud defnydd o sgiliau newydd y gweithlu ac i oresgyn heriau a godwyd. Roedd yr opsiwn o hunan astudio wedi profi yn boblogaidd tu hwnt, ond roedd y cyflymder yn araf ac roedd yn sicrhau bod dysgwyr yn cwblhau'r cyrsiau yn heriol. Ac y wers ola a ddysgu oedd bod gweithio gyda partner i gyrraedd sector benodol yn arwain at ymgysylltu a chanlyniadau uchel. Roeddwn ni'n deall y gynulleidfa yn well ac yn gweithio efo arbenigwyr yn y sector i deilwra cynnwys y cyrsiau oedd wedyn yn hollol berthnasol i'r gweithlu. A mae cynllun Cymraeg gwaith ers hynny wedi parhau i gael ei ddatblygu ac wedi mynd o nerth i nerth, gyda'r cynlluniau sectorol yn dod yn fwy a mwy amlwg.
Mae llawer mwy o ddewis i ddysgwyr bellach nag oedd yn y flwyddyn gyntaf. Mae'r modelau darparu wedi parhau i esblygu, ond y nod o ddysgu'n ddwys a'r cwricwlwm dysgu Cymraeg yn parhau yn sail i bopeth. Mae ein gwasanaethau cymorth a chyngor i gyflogwyr wedi datblygu yn aruthrol. Mae erfyn diagnostig ar gael i gyflogwyr i ddefnyddio i asesu sgiliau Cymraeg y gweithlu. Mae fframweithiau ar gymwyseddau iaith y ceffyr ar gael, ac mae Academi Cymraeg Gwaith bellach yn cynnig ystod o hyfforddiant i gyflogwyr ar bynciau megis cynllunio gweithluoedd a chadeirio a chynnal cyfarfodydd. Ac erbyn hyn, dyn ni wedi gweithio gyda dros 1,000 o gyflogwyr a'r niferoedd yn parhau i dyfu. Mae'r cyrsiau hunan astudio nath ni gyflwyno ar gychwyn yn cynllun Cymraeg Gwaith ni wedi parhau yn boblogaidd iawn, gyda 22 cwrs gwahanol bellach wedi deilwra i alwedigaeth neu gyflogwyr penodol. Mae degoedd o filoedd bellach wedi cofrestru ar gyfer y math hwn o gyrsiau, ac yn ystod y pandemig yn benodol, fe welson ni dwf enfawr gyda dros 8,000 o bobl yn ei dilyn mewn cyfnod o 3 mis. Ac ei bod yn gyrsiau blasu, gweddol byr, maent yn agor y drws i gyfleoedd pellach, a maent hefyd yn ffordd o weithio gyda sectorau sy'n gweld cynyddu sgiliau Cymraeg yn her fel y sector hamdden. Dyn ni'n teilwra bob un o'r cyrsiau hyn gyda partneriaid ym mhob sector ac yn ei helpu nhw i hyrwyddo i'r gynulleidfa gan olrhain cynnydd pob dysgwr. Dyn ni hefyd erbyn hyn wedi datblygu cyrsiau hunan astudio lefel gyfan, mynediad a sylfaen, sy'n cyfateb i'r 120 awr o ddisgwylir i ddysgwyr astudio yn y dosbarth. Eto, maen nhw'n hynod o boblogaidd, ac mwyn goresgyn rhywfaint o'r heriau welwyd ar gychwyn yn cynllun Cymraeg Gwaith ni bod dysgwyr angen cwblhau y cyrsiau, mae cymorth tiwtor yn cael ei gynnig ar gyfer pob dysgwr sy'n dilyn y cyrsiau hyn. Mae ein cyrsiau codi hyder ni yn Nant Gwrtheyrn, a rhain o'ch chi sy'n gwybod am Nant Gwrtheyrn, mae o'n le hyfryd iawn yn Pen Llŷn. Maen nhw'n hynod o boblogaeth, gyda dros 1,500 o unigolion bellach wedi manteisio ar y math hyn o gyrsiau dros y blynyddoedd. Maen nhw'n gyrsiau 5 diwrnod, preswyl, ble mae'r dysgwyr yn cael eu trochi yn llwyr yn y Gymraeg ac yn dilyn cwrs sydd wedi teilwrau i'w gofynion a'i galwedigaeth, gan ganolbwyntio ar gynyddu hyder a defnydd o'r Gymraeg, a mae'r canlyniadau wir yn syfrdanol. A'r twf mwyaf erbyn hyn i gynllun Cymraeg Gwaith yw y cynlluniau sectorol. Dyn ni bellach yn gweithio gyda nifer o bartneriaid gan greu rhaglenni hyn wedi teilwra yn llwyr. Dyn ni'n darparu gwasanaeth tiwtor neu gydlynwr benodol i'r sectorau gan gynorthwyo i lunio dewis llawn o gyrsiau dysgu Cymraeg a chodi hyder i ymateb i ofynion y gweithlu a chynlluniau'r cyflogwyr i ddefnyddio mwy o'r Gymraeg. Mae'r rhain erbyn hyn yn cynnwys 6 awdurdod lleol, pob sefydliad addysg uwch ac addysg bellach, Clwb Pêl-droed Wrecsam, Cymdeithas Pêl-droed Cymru, Undeb Rygbi Cymru, pob bwrdd iechyd, gofal cymdeithasol Cymru, yr Urdd, a'r sector addysg a gofal blynyddoedd cynnar. Ac eleni, am y tro cyntaf, dwi'n falch o nodi hefyd y bod ni wedi datblygu cynllun benodol ar gyfer y gweithlu addysg statudol, a mi glywon ni bore yma gan Bethan am bwysigrwydd y gweithlu hwn. Mae'n cynnwys cwrs dysgu Cymraeg sy'n ymateb i ofynion y fframwaith cymwyseddau iaith i ymarferwyr addysg, sy'n cael ei ddefnyddio gan bob darparwr addysg gychwynnol i athrawon. Bydd yr adnodd hwn yn gychwyn ar daith dysgu Cymraeg y darpar athrawon, ac yna mae modd iddynt ddatblygu sgiliau gydol i gyrfa trwy'n rhaglen dysgu Cymraeg newydd ar gyfer y gweithlu addysg. Eleni, bydd yr rhaglen hon yn dysgu a datblygu sgiliau iaith y gweithlu gan gynnwys athrawon a chynorthwywyr dosbarth, gan rhoi arfer iddyn nhw i ddatblygu'r Gymraeg gyda'i dosbarthiadau. Byddwn hefyd yn cydweithio'n agos gyda'r awdurdodau lleol ar gyfer diwallu anghenion datblygu'r gweithlu a fydd yn ei dro yn gwireddu nodau y cynlluniau strategol addysg Gymraeg. Mae'n sicr yn gyfnod cyffroes i ni yn y sector. Mae'n fwrlwm a alw rhyfeddol am gyfleoedd i ddysgu Cymraeg. Ein her ni ydy parhau i ateb y galw a gwneud hynny mewn modd ystyrlon, creadigol ac arloesol. Dyn ni'n hynod ddiolchgar am gefnogaeth barhaus Llywodraeth Cymru a fydde dim ond llwyddiannau ni wedi bod yn bosib heb weithio gyda ystod uchel o bartneriaethau nifer ohonoch chi yma heddiw. A dyn ni hefyd yn falch iawn o'r bartneriaeth sy'n dal i ddatblygu gyda Chomisiynydd y Gymraeg.
Mae'r gyfundrefn o osod safonau yn gosod gofynion ar gyflogwyr a dwi'n falch bod ni'n gallu cynorthwyo cyflogwyr i gyflawni y gofynion hynny. Ac wrth gwrs, wrth galon popeth dyn ni'n wneud, mae'r dysgwyr. Maen nhw i gyd yn ysbrydoliaeth, bob un ohonyn nhw, ac yn sicr yn hanfodol mwyn cyrraedd y nod o sicrhau miliwn o siaradwyr. Gobeithio bod hynny wedi rhoi blas cyflym i chi ar ein gwaith ni yn y ganolfan. Diolch am eich gwrandawiad, a dwi fel chi, dwi'n siŵr yn edrych ymlaen am y sgyrsiau gawn ni yn ystod gweddill y dydd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i ti, Donna. Fi nawr yn mynd i wahodd cwestiynau o'r llawr. Ac eto, os ych chi'n rhoi eich llaw lan, daw microffon ato chi, ac os newch chi roi eich enw a chyflwyno eich hunan. Unrhyw un â chwestiwn? Mae pawb yn bihafio yma fan hyn. Llaw yn y cefn. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn am gyflwyniad diddorol ac am y cyflwyniadau hefyd bore yma. Cwestiwn sydd gyda fi ydy, i ba raddau, Donna, ydych chi'n gweld o'r gwaith ydych chi wedi wneud hefo'r cyflogwyr, bod yr arfer o weithio o bell, gweithio o'r cartre, gweithio ar eich pen eich hun yn eich tŷ o bosib, yn ffactor sy'n dylanwadu ar ymarfer y Gymraeg yn y gweithle, o gael y man sgyrsiau anffurfiol yn y gweithle. Hynny di, i ba raddau mae'n hinsawdd ni wedi newid o ganlyniad i'r arfer newydd hwnnw. A byddwn ni wedi dymuno gofyn y cwestiwn yna hefyd i'r panel blaenorol hefyd, ond diolch yn fawr iawn. Ie, diolch. I ddweud y gwir, mae wedi newid ni hefyd fel sector wrth gwrs. Yn ystod y pandemig, nath yn sector ni drosglwyddo yn llawn i fod yn dysgu yn rhithio bron dros nos. Felly mae'n sector ni wedi effeithio yn yr un ffordd yn amlwg a llawer iawn o gyflogwyr eraill. Ond mae rai fi ddweud, mae hynny ni wedi dod â gwahaniaeth enfawr. Mae yna llawer mwy o bobl yn dysgu Cymraeg erbyn hyn. Mae yna dwf o 11% ers y flwyddyn dwytha yn dysgu Cymraeg. Yr her i ni wedi sicrhau bod yr elfen o ymarfer a ddefnyddio a siarad yn parhau i fynd yn amlwg ochr yn ochr. Felly mae yna lu o gynlluniau yn cael ei gosod i gyd-fynd gyda'r elfen dysgu. A beth dwi'n dweud trwy'r amser ydy dysgu ddim yn gweithio heb bod y defnydd yn dod ochr yn ochr hefyd. Felly mewn unrhyw ddosbarth os yn rhithiol neu mewn dosbarth wyneb i wyneb, mae'r elfen o siarad gyda cyfoedion, siarad gyda cydweithwyr yn rhan hanfodol o'r hyn dyn ni'n ei gynnig mewn gwersi dysgu Cymraeg erbyn hyn. Felly, dyn ni ddim wedi gweld unrhyw lithiant o ran galw os rhywbeth dyn ni wedi gweld cynnydd yn y galw. Fel o'n i'n sôn, dwi'n meddwl mae'r llwyddiannau mwyaf i ni yn dod ble mae uwch reolwyr yn wirioneddol yn gosod cyfeiriad i sefydliadau. Mae gen i digwydd bod cynllun mawr newydd yn y sector iechyd a gofal, eleni am y tro cyntaf, lle dyn ni'n gosod tiwtor ym mhob bwrdd iechyd. Mae hyn wedi cymryd 5 mlynedd i drafod, a dim ond yn y flwyddyn dwytha, mae yna newid agwedd wedi bod ar yr rheina uwch o fewn y byrddau iechyd. Felly, mae yna bethau cadarnhaol iawn, dwi'n meddwl, dyn ni'n gweld yn sicr, ac dwi'n meddwl bod rhaid i ni ganolbwyntio ar yr elfen defnyddio gymarfer, ond i ni yn sicr mae'r twf yn eithriadol. Diolch, Donna. Oes unrhyw cwestiwn arall? Oes. Diolch yn fawr, a diolch am y sgwrs difyr cynnog prys dwi Prifysgol Bangor. Dyn ni'n clywed weithiau'n anecdotaidd beth bynnag bod cyflogwyr ddim bob tro'n awyddus i ryddhau staff i ddysgu yn ystod oriau gwaith, i ddysgu iaith, i ddysgu Gymraeg yn ystod oriau gwaith. Ydy hwn yn rhywbeth ydych chi'n profi ag os ydych chi? Sut ydych chi'n cael drost hyn? Diolch. Dwi'n meddwl oeddwn ni'n brofio mwy ar y dechrau, yn sicr, ond yn fuan iawn yn ystod cyfnod Cymraeg gwaith, a fydd efo'n cofio hyn, oeddwn ni wedi mynd ati osod cynllun, oeddwn ni eitha disgriptif yn y ffordd oeddwn ni'n mynd ati siarad efo cyflogwyr, ond yn fuan iawn nath ni ddarganfod bod rhaid i ni fod yn llawer mwy hyblyg. Mi oedd rhyddhau staff yn rwystyr, felly beth dyn ni'n gwneud ydy dyfynu efo modelau hynod o greadigol a gweithio nhw o gwmpas y cyflogwyr. Felly, mae yna modelau fel mae rhywun yn gallu rhyddhau staff am wythnos, a wedyn maen nhw'n gallu dysgu gyda'r nos am gyfnod, a wedyn dod yn ôl am wythnos efo'i gilydd, a mae'r cyflogwyr yn rhyddhau'r amser hynno.
Mae yna rhai cyflogwyr yn rhoi amser unlw pan mae hi'n dod i ddysgu Cymraeg. Felly mae rai fi ddweud erbyn hyn, dydy o ddim yn rwystyr, ond falle bod ni wedi aeddfedu hefyd i ddeall bod angen llawer mwy o hyblygrwydd a deall gofynion y cyflogwyr siarad a trafod efo nhw. Ac mae ystod y cyflogwyr sydd yn cymryd rhan yn ein cynlluniau ni bellach yn eang tu hwnt. Reina fel byrddau iechyd sydd â heriau anferthol, ond hefyd sydd yn llwyddo i fanteisio ar y cynnig sydd ar gael. Diolch. Cwestiwn yn y cefn. Helo, Enfys Williams o Fwrdd Iechyd Hywel Dda. Sylw yn hytrach na cwestiwn. Diolch i ti Donna am dy gyflwyniad. Ni'n ffodus iawn yn Hywel Dda. Ni yn ein ail flwyddyn o gael tiwtor yn benodol i'r Bwrdd Iechyd mwyn magu hyder staff a ffili camol y cwrs ddigon. Mae fe'n ei siwt gwahaniaeth i'n staff ni a'r gwasanaeth maen nhw'n gallu rhoi yn cleifion ni, felly ni'n ddiolchgar iawn a ni'n awyddus iawn i weld y cynllun yn parhau ar ôl y flwyddyn ariannol hon. Ac os allai ymateb i'r sylw hefyd, mae ymarfer yn bwysig iawn, ond wedyn ni mae dyletswydd arno ni fel cyflogwyr bod staff falle yn dysgu o gytre i rhoi cyfleoedd iddyn nhw ymarfer. Felly ni'n cydweithio gyda'n tiwtor ni i rhoi sesiynau naill ai wyneb yn wyneb yn yn ysbytau ni i nhw gael ymarfer, neu hefyd ar Teams, le mae'n tîm ni jyst yn troi lan mwyn cael sgwrs gyda nhw am y tywydd am beth bynnag maen nhw eisiau. Felly mae cyfrifoldeb ar gyflogwyr hefyd i feithrin y sgiliau yna unwaith bod nhw wedi cael yr hyfforddiant a wy'n ddiolchgar iawn am y cyfle ni wedi cael i rhoi y cwrs i'n staff ni. Diolch. Diolch Enfys. Cyfle un cwestiwn ola i ddod o'r sesiwn i ben. Unrhyw un arall? Gret. Helo na, Sean Vaughan o gyfreithwyr Darwin Gre. Mae'n ddiddorol clywed yn ddiweddar, dwi'n meddwl, defnydd o terminoleg siaradwyr Cymraeg newydd a dwi'n licio'r terminoleg yna. Sut ydych chi'n ffeindio bod byddwn ni anfon gael dysgwyr, bod na ddim label dysgwyr na, a sut da ni'n newid i ddechrau gweld pobl fel siaradwyr Cymraeg ac cael gwarad o'r label, bod na ddim ddau haen o siaradwyr Cymraeg a dysgwyr Cymraeg, a bod na jyst siaradwyr Cymraeg, lle. Ie, cwestiwn diddorol. Gen i'n dyn ni wedi trafod lot yn y ganolfan. Mi nathon ni hefyd ymgynghori gyda ein dysgwyr ni i hynny, i gael ei barn nhw'n edrych na bod ni'n gwneud rhyw benderfyniad ar ei rhan nhw, a cymysg oedd ei barn nhw rhai yn hoffi'r label dysgwyr, oherwydd dyn ni gyd yn dysgu'n dren trwy'r amser, rhai yn hoffi'r label siaradwyr newydd. Felly, dyn ni wedi penderfynu bathu'r ddau, chymod ni'n defnyddio'r ddau derm, ond beth sy'n bwysig i ni ydy bod ni'n annog unrhyw un os dyn nhw'n dysgwr neu'n siaradwr newydd i wneud defnydd o'r Gymraeg sydd gyda nhw, a dwi'n meddwl bod o ot pa label sydd gan unrhyw un. Beth sy'n bwysig ydy bod ni'n annog rheini sydd ar cychwyn i siwrne a rheini falle sydd yn fwy rhugl i natur i wneud y defnydd yna o'r Gymraeg. Felly, yn cweit yn ateb y gwestiwn di, ond beth ni'n neud ydy defnyddio y ddau, a dyna beth oedd yn dysgwyr ni'n dymuno. Gwych, diolch yn fawr iawn Donna. Felly ni'n dod o'r sesiwn yma i ben gyda diolch yn fawr iawn i Donna am ei chyflwyniad. Ni'n troi nawr at y sesiwn ola cyn cinio a dwi am wahodd y siaradwyr sy'n cyfrannu'r sesiwn nesaf i gymryd seddau ar y llwyfan. Croesawu chi'n fawr yna i cyflwyno chi yn y funud. Croeso, diolch. Diolch yn fawr. Hyfryd. Gwych. Wel, bydd yr rhai craff yn eich plith chi wedi sylwi bod ni wedi canolbwyntio bore yma ar sut mae sefydliadau yng Nghymru wedi ymateb i safonau'r Gymraeg dros y degawd diwetha, a sut mae'r defnydd o'r Gymraeg wedi cynyddu a gwasanaethau Cymraeg i'r cyhoedd wedi gwella o gynlyniad i hynny. A fe fyddwn ni'r prynhawn yma wrth gwrs yn troi yn golygon at y gwersi allwn ni i ddysgu gan ein cyfeillion sydd wedi teithio o dramor i fod gyda ni. Felly tra bod y sesiwn diwetha wedi edrych ar Gymraeg yn y gweithle falle yn benodol, beth hoffwn ni wneud yn y sesiwn nesaf yw edrych ar sut mae safonau'r Gymraeg wedi cael effaith ar sefydliadau ac ar wasanaethau, falle chydig bach y tu hwnt i'r gweithle yn unig.
Mae safonau'r Gymraeg yn set diddorol o gyfarwyddiadau i sefydliadau. Ni wedi cael trafodaeth ber ar hynny bore yma. Ac dath yn amlwg i fi yn sydyn iawn bod na rhai safonau sydd mewn gwirionedd yn bwysicach nag eraill, am peidiwch o dweud hynny wrth y sefydliadau. Ond mae yna rai safonau sydd yn fy marn i yn barod yn weddol bellgyrhaeddol ac o'r potensial i fod hyd yn oed yn fwy pellgyrhaeddol i'r dyfodol. Mae yna safonau sy'n ymwneud ac asesu effaith penderfyniadau polisi ar y Gymraeg ac mae yna safonau pwysig iawn yn rhoi'r dyletswydd y rai sefydliadau i hybu o hwyluso'r Gymraeg yn ehangach yn ei hardaloedd drwy lunio a gweithredu strategaethau hybu. Felly, dwi'n croesawu ataf i'r llwyfan i drafod rhai o'r safonau mwy diddorol. Dwi ddim yn dweud mwy pwysig, mwy diddorol. Owain Williams, Swyddog Polisi Caerdydd Dwyieithog Cyngor Caerdydd. Mae Ffion Griffith, pennaeth Caerdydd Dwyieithog, yn ymddiheuron fawr. Dyw hi ddim yn gallu bod gyda ni heddiw oherwydd angladd teuluol, ond ydi am ddiolch yn fawr iawn i Owain am fod mor barod ar fyrybydd i gymryd rhan y bore yma. Ben Sgrin, arweinydd y Gymraeg, Bwrdd Iechyd Prifysgol Cwm Taf Morgannwg, a Gwyneth Es, rheolwr polisi corfforaethol, perfformiad a phartneriaeth Cyngor Sir Gar. Felly croeso mawr iawn i chi. Dwi am droi at Owain i ddechrau ac i roi ystyriaeth i'r safonau llunio polisi. Wyt ti eisiau sôn, gaid o wahodd i Owain, i sôn ychydig bach am y gwaith mae'r cyngor wedi wneud ers cyflwyno'r safonau i sicrhau fod y Gymraeg yn cael ei chynnwys fel pwnc prif ffrwd wrth wneud penderfyniadau polisi. Diolch Efa, diolch am y gwahoddiad hefyd. Fel ni'n ei clywed yn gynharach bore yma, dwi'n credu bod yr hyn ddwedodd Dylan a Ffreier hefyd yn wir am Gyngor Caerdydd o safbwynt cyflwyno'r safonau. Mi oedd ganddo ni gynllun iaith, felly mi oeddwn ni mewn sefyllfa falle gwell na rhai sefydliadau eraill pan ddath y safonau i fewn. Yr effaith gyntaf dwi'n credu oedd i ffocysu meddyliau, swyddogion yn fewnol, aelodau etholedig ac yn y blaen, bod hwn rhywbeth deddfwriaethol, bod angen sylw. So oedd hwnna'n yn eitha pwysig. Yn ehangach na hynny, un o'r pethau dwi'n credu sy'n eitha trawiadol am y safonau oedd yn gorfod ni drwy fabwysiadu strategaeth hybu i ailwampio yn fforwm iaith ni. So ganddo ni fforwm iaith blaenorol. Ailwampiwyd hwnnw'n fforwm iaith Caerdydd Dwyieithog, sef fforwm o bartneriaid a rhanddeiliad allanol. Ac arwydd o'r newid yna oedd bod ni yn hytrach na cadeirio'r fforwm yn hunain, oedden ni'n rhannu'r gaderyddiaeth gyda phrif weithredwr Menter Caerdydd, felly sydd yn weithgar iawn ym Manghaerdydd ar lefel gymunedol. Felly oedd hwnna'n yn gam arwyddocaol. A enghraifft o'r allbwn yna yw cefnogaeth barhaus Cyngor Caerdydd i wyl tafwyl yng Nghaerdydd. Rhain ni ohonoch chi sy'n gyfarwydd ar wyl. Gwyl mae Menter Caerdydd yn ei threfnu'n llwyr, ond mae'r gefnogaeth yna yn arwydd o ffrwyth yr hyn sy'n digwydd yn y bartneriaeth. A wedyn hefyd yn fewnol, oedd ganddo ni fforwm o aelodau etholedig. Mi ddath y safonau a chyfrifoldebau arnyn nhw o ran monitro a chraffu y safonau ac hefyd ar y strategaeth hybu. Mae hynny wedi bod yn bwysig, achos mae hwnnw'n grŵp trawsbleidiol, so mae angen ffrindiau ar y Gymraeg ym mhob plaid. A hefyd, mae'n werth nodi hefyd wrth basio bod y briff y Gymraeg wedi bod yn nwylo arweinydd Cyngor Caerdydd ers, cyn i'r safonau ddod i fewn, ond mae hynny hefyd wedi bod yn fanteisiol iawn i ni yng Nghaerdydd, a ddylen ni ddim tan brisio, ni wedi clywed am arweinyddiaeth yn barod, felly ddylen ni ddim tan brisio gwerth cefnogaeth arweinyddiaeth hefyd chwaith. Yn ogystal â hynny, dwi'n sôn am effaith y safonau, pan ddethon nhw fewn, oedd angen cynyddu capacity yn fewnol.
o ran monitro, cofnodi ac yn y blaen, y cadw cofnodion ymchwiliadau ac yn y blaen. So mi gynyddwyd capacity yn fewnol o ran yr ymdrech polisi. Ddaeth yna un swyddog polisi'n benodol i fewn ar gyfer y safonau. Mae hwnna wedi tyfu bellach i 2 swydd a hanner. A beth mae hynny wedi galluogi ni wneud ydy falle i edrych y tu hwnt i'r safonau. Nethon ni hynny yn fuan iawn dweud y gwir yn 2019 drwy gyflwyno polisi enwi strydoedd newydd i Gaerdydd. Polisi sy'n golygu bod ar lefel elfennol iawn bod defnydd iaith yn cynyddu, so beth mae hwnna'n golygu ydy bod ni'n ehangu'r defnydd o strydoedd ac enwau dwyieithog yng Nghaerdydd, a hefyd bod strydoedd newydd yn y ddinas yn cael enw Cymraeg sydd wedi wreiddio yn hanes a threftadaeth y ddinas. Yn ddiddorol iawn pan wnaethon ni ymgynghori ar y polisi enwi strydoedd, oedd y swyddogion ymchwil yn gweithio ni. Mae'r polisi yma wedi cael y mateb mwyaf o'n nhw wedi weld ar wahân i un sydd polisi ar faw cwn, so dwi'n gwybod beth mae hwnna'n gweud. Ond oedd yr ymateb yn galonogol iawn, ac y Cymru Cymraeg yn amlwg yn gefnogol i'r polisi, ond oedd 2 dreian o'r Cymru di-Gymraeg yng Nghaerdydd hefyd yn gefnogol i'r polisi. So oedd hwnna'n yn wers bwysig i ni i ddysgu, a hefyd yn dangos falle gwerth ymgynghori ac ymgynghori yn iawn, felly bod ymgynghori yn gallu bod yn ffrind i'r Gymraeg, ac mae hynny wedi cael ei ategu fi'n credu gan y Tribune List yn ddiweddar hefyd. Gwych. Owen, allai wahodd ti i ymhelaethu falle ychydig ar ganlyniadau dyfarniad Tribune List y Gymraeg gawson i'r llynedd, oedd yn ymlygu 2 elfen bwysig wrth i gyrff cyhoeddus sicrhau gydymffurfio'r safon llunio polisi, sef yr angen i sefydliadau gynnwys digon o wybodaeth mewn digfennau ymgynghori am yr effaith posib i ganiatáu ymdrech gydwybodol i ystyried yr effeithiau, a hefyd yr angen i ystyried effeithiau uniongyrchol ac uniongyrchol y datblygiadau polisi, a jyst falle disgrifio ydych chi wedi newid unrhyw beth yng Nghaerdydd eto o gynlyniad i'r dyfarniad hwn. Wel, diolch ti. Werth nodi, dwi'n gwybod os, dwi'n siŵr bod nifer o'n chi yn yr ystafell wedi gallu gweld seminar y Comisiynydd gynhaliwyd ar ddyfarniad y Tribune List nôl ym mis Rhagfyr. Dwi'n credu oedd hwnna'n yn seminar bwysig iawn, dwi'n credu, oedd hi ar gael yn y 2 iaith, felly oedd swyddogion cyngor sydd yn siarad Cymraeg yn gallu gwylio'r seminar hefyd, felly'n credu oedd y neges yna wedi bwrw yn gyflym iawn, bod ni wedi cael nifer o swyddogion cyngor i wylio'r seminar honno. Enghraifft o fel wnaethon ni weithredu, o fewn deufis i'r seminar honno, oeddwn ni'n rhannu gyda grŵp deddf rhanbarthol, so oeddwn ni'n rhan o grŵp awdurdodau lleol yn rhanbarthol, nodyn canllaw oeddwn ni'n paratoi i staff Cyngor Caerdydd ar obligiadau y seminar, ond y sesiad effaith a dyfarniad Tribune List yn benodol, a'n bod ni yn y broses o ailwampio asesiadau effaith yn ffurflen templed ni fel cyngor. Felly mae'r gwaith yna wedi mynd rhagddo. Y math o beth oedd ni'n gwneud ynghynt, da ni wedi newid, so lle oedden ni'n cyfuno'r Gymraeg ag elfennau eraill nawr, mae gan y Gymraeg elfen rhan benodol iddi hi hun yn asesiadau effaith ni. Da ni hefyd yn ddiweddar wedi ychwanegu testyn llwyd felly i'r blychau yna, felly mae'r testyn yna'n barod yn cyfeirio sawl sy'n llenwi'r ffurflen o ran yr hyn allan nhw fod ni ddweud sydd yn adeiladol yn amlwg o safbwynt y polisi neu'r penderfyniad sy'n cael ei ystyried, ac yn sôn am bethau fel ffynonellau data, cymchwil ac yn y blaen. So mae hynny'n osgoi yr hyn oedden ni'n cael yn flaenorol yn aml iawn oedd effaith ar iaith Gymraeg, ddim yn rhagweld unrhyw effaith, full stop. So sim lot o hyn yn digwydd nawr, mae hwnna wedi newid yn yr chydig fisoedd diwetha. Mi oedd yna rhywun yn sôn, wel, beth ydych chi wedi bod yn gwneud felly, un o'r pethau fe rhywbeth eitha yes minister am hynny yw, dyn ni wedi llunio polisi ddogfen llunio polisi sydd wedi seilio ar y safonau llunio polisi.
Ond mae wedi gweithio, a mae'r gwaith yna'n mynd rhagddo fe. Mae prosesau nghlwm a hwnna, mae rheolwyr gweithredol nawr yn gorfod llofnodi asesiadau effaith ar y Gymraeg. Felly mae yna berchnogaeth ar lefel uwch yn hytrach na swyddogion yn gwneud fel rhes o waith papur. Felly mae'r swyddogion rheolwyr gweithredol nawr yn llofnodi rheina, a mae yna hyfforddiant ar y gweill hefyd un rheolwyr ni. Dim cweith i cicio fewn eto, ond mae hwnnw'n digwydd, fydd hwnnw'n digwydd nawr yn y mis neu ddau nesaf. So mae hwnna'n yn rhywbeth hollol ymarferol da ni wedi wneud. Gwych, diolch Owain am rhannu'r arfer dda yna. Dwi'n mynd i droi nawr at y safonau hybu ac at Gwyneth. Ni wedi clywed sôn am ganlyniadau'r cyfrifiad yn dydyn ni'r bore yma, ond mae'n dangos yn glir dwi'n credu'r angen am weithredu cadarn a phendant, a chadarnhau i fi pa mor bwysig yw'r strategaethau hybu yma a mae cynghorau sir a pharciau cenedlaethol yn ei gweithredu, a pa mor bwysig ydyn nhw. Fe fues i yn lansiad strategaeth newydd Cyngor Sir Gar y llynedd, yr ail strategaeth i chi lunio. Hoffet ti sôn ychydig am y weledigaeth a sut eithwch chi ati i lunio'r strategaeth hon a rhannu'r arfer dda gyda phobl eraill o ran sut eithwch chi ati a pha wahaniaeth i chi'n gobeithio i greu drwy'r strategaeth honno? Iawn, diolch. Prawn da pawb. So cyn mynd i sôn falle am y strategaeth ei hunan, falle gosod Sir Gar mewn rhywfaint o gyd-destun. Fi'n siŵr os ydych chi'n byw yng Nghymru, chi wedi clywed am canlyniadau cyfrifiad Sir Gar. Canlyniadau siomedig tu hwnt mewn gwirionedd dros y ddwy gyfrifiad diwetha. A mi roedd canlyniadau Lenny yn siom. Fi'n credu oedd Bethan yn sôn ynghynt, o'n i wedi disgwyl falle gweld y ganran yn mynd lawr yn Sir Gar, ond nid yn niferodd i'r graddau yr aithi. Felly mae'n dangos bod tipyn o waith gyda ni i wneud eto, ond mae yna seiliau cadarn o ran cydweithio yn digwydd nawr o fewn Sir Gar, a'r gobeith yw byddwn ni'n gallu symud ymlaen mewn ffordd mwy gadarnhaol falle na ni wedi gweld yn yr canlyniadau diwetha. Felly, jyst o ran cyd-destun, 2021, mae rhyw 188 o filoedd o bobl yn byw yn Sir Gar erbyn hyn, y bedwerydd sir fwyaf yng Nghymru, a ni wedi gweld cynnydd o 2.2% yn y boblogaeth sydd falle yn mynd yn erbyn yr tueddiad mae siroedd eraill wedi gweld yn ystod y cyfnod hynny. Ar yr un adeg, 39.9% o'r boblogaeth yn siarad Cymraeg, oedd hynny wedi cwympo 4.1%. Felly ni wedi gweld dirywiad graddol ers mewn gwirionedd yn 90 ganrif diwetha. Ac ar un ystyr, os chi'n dilyn yr ddeialog genedlaethol, gallech chi gymryd bod yr Gymraeg yn iaith farw yn Sir Gar. Ond mae'r 39.9% na'n Sir Gar yn cyfateb i 73,000 o siaradwyr. Felly mae'r niferoedd hynny yn gwbl bwysig i ni yn Sir Gar, yr ail sir fwyaf yng Nghymru o ran siaradwyr. A mae Sir Gar i fi yn bach o test case i weddill Cymru o ran ble mae'r Gymraeg yn mynd nesaf. Felly fel oedd Evan sôn, mae'r paratoi'r strategaeth hybu yn ofyniad trwy'r safonau arno ni fel Cyngor Sir, ond o'r cychwyn cyntaf mewn gwirionedd, ni wedi cydnabod fel Cyngor Sir gallwn ni ddim gwneud hyn ar ben yn hunain o ran hyrwyddo a hybu'r Gymraeg o fewn yn cymunedau ni. Felly mae'r fforwm sirol, oedd Owain yn sôn amdano'r fforwm yn Gaerdydd, mae gyda ni fforwm cyfatebol yn Sir Gar. Mae'r fforwm sirol wedi bod yn gwbl greiddiol i'r strategaeth hybu gyda ni yn Sir Gar, ac yn enw'r cyngor mae'r strategaeth, mae'n gwbl ar y cyd gyda partneriad y fforwm sirol. Felly, yn ymwneud â'r fforwm sirol gyda ni yn Sir Gar, mae gyda ni'r mentrau iaith, tair ohonyn nhw yn weithredol yn Sir Gar, mudiadau, fel oedd Bethan yn sôn amdano yn y cychwyn, yr urdd y mudiad, ffermwyr ifanc, ac yn bwysig hefyd, y mudiadau ymgyrchu, lobio fel Cymdeithas yr Iaith a dyfodol yr Iaith yn aelodau creiddiol o'r fforwm sirol gyda ni yn Sir Gar. Yn ychwanegol falle, beth ni wedi gweld cynnydd yn yr cyfnod mwyaf diweddar yw aelodau'r cyrff cyhoeddus yn chwarae'r rôl mwy blaenllaw falle ar y fforwm sirol hefyd, yn fes o'r bwrdd iechyd gyda ni heddi, ond mae'r gwasanaeth tân, heddlu, prifysgolion o'r colegau ac ati yn chwarae'r rôl greiddiol. Felly mae'r strategaeth hybu yn Sir Gar yn un sydd wedi cael ei baratoi a'i gyd gynllunio rhwng y partneriad hynny i gyd.
Ni di gosod nod ar gyfer yn ail strategaeth ni a gyhoeddwyd llynedd, sef i anelu at wneud y Gymraeg yn brif iaith y sir, adfer y Gymraeg yn iaith a siaredur ac y ddefnyddir gan fwyafrif ein trigolion yn gyson ac ym mhob agwedd o fywyd. A fi'n credu bod na gydnabyddiaeth falle wrth baratoi'r ail strategaeth, bod na elfen o golli hyder wedi bod yn y Gymraeg yn Sir Gar. Ni wedi clywed cyfeiriad at hynny eisoes heddi. Ond falle elfen o gymryd y Gymraeg yn ganiataol yn Sir Gar hefyd, falle bod y cenhedlaeth hun nawr falle ddim wedi trosglwyddo'r iaith i'r cenhedlaeth sydd nawr yn yr oed gweithio, a ni'n gobeithio'n dechrau gweld hynny'n newid nawr o ran plant yr genhedlaeth hynny nawr yn mynd trwy addysg gyfrwng Gymraeg. Felly yn hynny, yn ogystal â'r nod, fe osodwn i'r weledigaeth ganlynol, na i ddarllen yma, achos mae'n eitha hir, ond mae'n eitha pwysig i gyfleu yr holl erfennau gwahanol sy'n cyfrannu at hyn yn Sir Gar. Rydym eisiau gweld cynnydd yng nghyfran trigolion Sir Gar sy'n gallu siarad Cymraeg ac yn defnyddio'u Cymraeg yn gyson. Rydym eisiau gweld y Gymraeg yn norm gweithio a gweithredu yn sefydliadau cyhoeddus y sir ac yn fwy cyffredin ym busnesau'r sir. Rydym eisiau i'n pobl ifanc weld dyfodol iddynt yn y sir mewn cymunedau Cymraeg, cynaliadwy a ffyniannus yn economaidd, yn ddiwylliannol ac yn gymdeithasol. A falle yr elfen bwysicaf o'r weledigaeth yw'r frawddeg olaf. Rydym eisiau i bawb fod yn falch o'r Gymraeg yn Sir Gar. A falle mae hwnna'n rhywbeth i ni'n trial pwysleisio wrth symud ymlaen gyda'n strategaeth newydd ni, yr balchder yn y Gymraeg a'r hyder hynny wrth symud ymlaen. Yn hynny o beth wedi, mae gyda ni 4 amcan i ni'n gweithio tuag atoch. Mae gosod strategaeth neu gosod polisi yw'r cam hawdd, gweithredu yw'r cam anoddach. Felly, yr amcanion i ni'n gweithio tuag ato yw cynyddu nifer y siaradwyr, cynnal balchder y hyder trigolion, y Gymraeg yn norm yn y gweithle a'r gweithlu a cymunedau Cymraeg sy'n ffynnu. Wrth gosod falle yr ail strategaeth hybu, rhai o'r gwersi falle wnaethon ni ddysgu o'r strategaeth gyntaf, oedd yr angen i symud pwyslais o hybu a hwyluso tuag at cynyddu defnydd o'r Gymraeg. A bod hynny yn cryfhau perthynas yn trigolion ni gyda'r Gymraeg hefyd, bod nhw'n gweld efo rhywbeth dydd i ddydd o'n nhw'n gallu defnyddio, yn hytrach na falle na rhywbeth o'n nhw'n gweld yn yr ysgol neu yn y gwaith falle i raddau. Un o'r pethau arall hefyd oedd yr angen i integreiddio'r Gymraeg mewn i strategaethau corfforaethol y sefydliadau, yn hytrach na bod y Gymraeg yn eistedd ar wahân, oedd eisiau priflifo'r Gymraeg mewn i gwaith craidd y sefydliadau. Mae hynny'n dechrau digwydd gyda ni erbyn hyn. Yr elfen arall wedyn oedd yr angen i gwneud gwell defnydd o ddata a deallusrwydd o'r data hefyd. Fi'n credu bod yn sectorau cyhoeddus a cymunedol ni yn mynd i wynebu her o ran adnoddau yn symud ymlaen. Felly mae'n bwysig ofnadw bod ni'n cyfeirio ac yn defnyddio'r adnoddau sydd gyda ni yn y meysydd lle maen nhw'n gallu cael yr effaith fwyaf. A'r elfen cyd-berchnogaeth a bod hyn yn gyfrifoldeb ar bawb. A falle dylen ni wedi sôn yn gynt hefyd, mae gyda ni yn Sir Gar gadeirydd annibynnol i'r fforwm sirol. Ni'n ffodus iawn bod Comisiynydd Iaith gyntaf Cymru yn trigolyn yn byw yn Sir Gar, felly mae Mary Hughes yn cadeirio'r fforwm sirol i ni yn Sir Gar ac yn arwain y fforwm yn gwbl annibynnol gan ddal ni gyd i gyfrif fel partneriad ar y cyd. Felly jyst o ran chydig o flas o'r gwaith sy'n ni'n gwneud yn Sir Gar, yn amlwg mae'r cyngor yn gweithio ar symud yr ysgolion ar hyd y continuum o ran datblygu'r darpariaeth o ran addysg cyfrwng Cymraeg, ond ochr yn ochr hynny mae partneriad y fforwm sirol yn atgyfnerthu yr cyfleoedd i ddefnyddio'r Gymraeg o fewn y cymunedau lle mae'r ysgolion hynny'n symud ar hyd y continuum. Felly mae'n un peth i symud yr ysgol ar hyd y continuum, ond yn osnag yw'r cyfleoedd i ddefnyddio'r Gymraeg yn y gymuned yn bodoli hefyd, dyw'r disgyblion a'r teuluoedd hynny ddim yn gweld yr un gwerth. Cynlluniau penodol gyda ni o ran datblygu'r defnydd o'r Gymraeg o fewn prentisiaethau a graddedigion, nid jyst yn y cyngor sir ond ar draws partneriad y fforwm sirol.
Mae hwn yn rhywbeth mae angen I ni wneud cynnydd dirfawr arno mewn gwirionedd, a mae trafodaethau ar waith ar hynny. A jyst yn cyfeirio nôl falle at trafodaethau bore yma yr elfen defnydd mewnol, lle siarad o safbwynt y cyngor sir, mae hwnna'n rhywbeth I ni'n edrych arno I weithredu, I rhoi ar waith ar hyn o bryd. Ond fel o'n i'n sôn, mae gosod polisi defnydd mewnol yn un peth, mae newid yr agweddau a'r arferiadau o fewn sefydliadau yn her gwbl gwahanol. Felly na'r prif bethau falle ni'n edrych arno ar hyn o bryd. Diolch yn fawr iawn I ti, Gwyneth. Mae strategaeth bresennol y cyngor yn gosod pwyslais mwy penodol ar y Gymraeg a'r economi, sy'n rhywbeth dwi'n credu mae swyddfa'r Comisiynydd wedi galw amdano fe ers amser hir. Ac o'n I eisiau gofyn cwestiwn I ti, sef I ba raddau mae hynny wedi esgor nawr ar mwy o drafodaeth rhwng eich adran chi, falle ar adran datblygu economaidd, ac ydy'r pwyslais yma fewn y strategaeth wedi arwain at drafodaethau mwy pellgyrhaeddol ac asiantaethau eraill, ac ni'n gwybod am cynllun arfor ac yn y blaen, a allet ti egluro chydig bach am pa mor bwysig I chi'n gweld y cysylltiad rhwng y Gymraeg ac economi? Mae'n gwbl greiddiol I ni mewn gwirionedd, a fi'n credu dim ond yn y blynyddoedd diwethaf, fi'n credu mae'r berthynas yna wedi closio, bydden ni'n dweud. Fi'n credu bod yna gydnabyddiaeth o ran datblygu economaidd o ran yr elfen lleol. Mae hwnna fi'n credu wedi dod yn fwy real ers y pandemig, o ran fel I ni'n cefnogi'n economi sylfaenol ni yn lleol, yr foundational economy, a fel I ni'n integreiddio'r Gymraeg mewn I hynny. Mae'r rhaglen arfor yn amlwg wedi bod o fydd I ni yn Sir Gar, a yn ogystal â'r cyfleoedd mae wedi agor, mae wedi closio lan y berthynas bydden ni'n dadle rhwng y siroedd yn y gorllewin hefyd. Felly mae'r berthynas hynny rhwng ni yn Sir Gar, Ceredigion, Gwynedd ac Ynys Môn wedi dod tipyn yn agosach o achos y cyfleoedd mae arfor wedi creu yn hynny. Mae yna debygrwydd mawr, bod yna wahaniaethau yn amlwg, mae yna debygrwydd mawr o ran natur a hinsawdd y Gymraeg yn y siroedd hynny, a fel ni'n symud ymlaen. Felly, o ran cyfleoedd lleol wedyn, mae dyn ni gynlluniau mawr o ran pentre awel yn Llanelli. Mae hwnna'n rhan o'r fargen ddinesig. Mae'r Gymraeg yn gwbl greiddiol yn hynny o beth. A'r peth ni'n gweithio tuag ato, falle o ran datblygu economaidd, yw symud tu hwnt i'r cyfieithu arwyddion, a'r gwaith papur ac ati, bod ni'n gwneud yn fwy o ffocws ar gwerth cymdeithasol a bydd cymdeithasol o'r Gymraeg trwy datblygu economaidd. Mae hynny yw groesawu'n fawr, diolch Gwyneth. O wain, dwi'n mynd I droi nôl at y ti, ac falle droi oddi wrth economi faes pwysig arall, sef cynllunio. Mae yna ymgais fwriadus, dwi'n gwybod, I gryfhau'r berthynas rhwng eich strategaeth hybu Caerdydd ddwyieithog a'ch cynllun datblygu lleol newydd. Ble chi arni erbyn hyn, a sut I chi'n rhagweld y gall y cynllun datblygu lleol gyfrannu at dwf yr iaith Gymraeg yng Nghaerdydd, ac cymryd y cymle falle yma heddi I rhannu arfer dda. Dwi'n clywed y mrig y gwynt sydd wrthi gyda chi yng Nghaerdydd. Diolch ti Efa. Fel wedodd Gwynedd, mae'r ymdrech yma mynd tu hwnt i'r safonau I brif ffrydio'r Gymraeg mewn I gynlluniau mwy canolog falle I fodolaeth cynghorau sir, a dyn ni'n gwneud hynny'n Nghaerdydd. Rhyw flwyddyn y ddwy yn ôl ddechrau ni drafod yn fewnol pam bod y Gymraeg ddim â lle mwy amlwg falle yn cynllun datblygu lleol presennol. Ac mi oeddwn ni'n ymwybodol bod y cynllun yma'n dod I ben yn 2026 a bod yna gynllun newydd ar y gweill. I rhain o'ch sydd ddim yn gwybod cynllun datblygu lleol, mae pob awdurdod lleol yn edrych ar gyfnod o 10 mlynedd, lle maen nhw'n edrych ar bopeth o wastraff, llifogydd, poblogaeth, symudiadau ac yn y blaen. A trafod hynny'n fewnol oeddwn ni, ac dyn ni'n gwybod bod cynlluniau datblygu lleol falle yn bwnc llosg mewn siroedd eraill lle mae'r Gymraeg yn gryfach yn gymunedol. A dyw'r cwestiwn ddim wedi codi yng Nghaerdydd yn y gorffennol.
beth yw'r rôl cynllun datblygu lleol o ran hybu a hyrwyddo'r Gymraeg. Ddim o ran niferoedd, falle, yn gymaint ond fwy falle o ran defnydd. A gan bod ni wedi cael polisi strydoedd fel wedys i'n 2019, oedd e'n rhyw fath o ddilyniant naturiol i hynny. So rhyw flwyddyn yn ôl, mi wnaethon ni gyhoeddi fel rhan o'r camau ymgynghori, mae pob cynllun datblygu lleol mewn trwyddyn nhw. A byddwn ni'n gwneud mwy o waith yn ystod y flwyddyn sydd wedi bod, felly ar y Gymraeg a'r cynllun datblygu lleol. Dyn ni wedi comisiynu 2 gwmni allanol annibynnol i gynnal asesiad effaith o'r cynllun datblygu llawn, cwmni iaith cyf a burym sydd yn arbenigwyr yn y maes cynllunio a chynllunio ieithyddol. So ein helpu ni yn Caerdydd o ieithog, dyw'r arbenigedd yna ddim ganddo ni yn fewnol, ond hefyd cydweithwyr y tîm cynllun datblygu lleol yn yr adran gynllunio. Mae Burym a mae Catherine yma o iaith cyf heddiw, felly os oes unrhyw'n eisiau i holi nhw'n dwll yn ystod cinio, croeso chi wneud hynny. Mae yna rai pethau falle na i ddim gweud yn gyhoeddus, ond allai roi mwy o syniad i chi falle ynglyn â cyfeiriad ydyn ni'n mynd iddo fe. Ond y math o beth ydyn ni'n edrych arno fe yw edrych ar gyfleoedd lle gallai'r cynllun datblygu lleol weithio. Nid i warchod y Gymraeg yn gymaint, ond gweithio bydd y Gymraeg. Felly mae yna gyfleoedd falle o safbwynt nawdd, cyfleusterau, adnoddau, y math yna o beth i hybu a hyrwyddo defnydd o'r Gymraeg yn gymunedol. Felly, dyn ni'n edrych ymlaen yn y flwyddyn nesaf gobeithio i allu gwireddu hynny. Gwych, cyffroes iawn. Diolch am rannu hynny gyda ni, Owain. Dwi'n mynd i droi nawr at y sector iechyd a gofal a iechyd yn benodol. Mae wedi dod yn gynyddol amlwg i fi pa mor bwysig yw'r sector yma, nid yn unig un iechyd, ond iechyd y Gymraeg. Mae gwasanaethau iechyd a gofal yn gyflogwyr mawr iawn yng Nghymru, a does dim gwadu'r dystiolaeth sydd gyda ni bod cynnig gwasanaeth drwy gyfrwng y Gymraeg yn gwbl allweddol yn arbennig i rai carfannau mwyn sicrhau gwasanaeth iechyd o safon a gwell canlyniadau meddygol yn aml iawn i'r rheini. Felly mae cynnig gwasanaethau Cymraeg yn enwedig pan fod pobl ar ei mwyaf bregus yn rhan anatod ofal sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn. Ac i nifer mae'n fater o angen nid dewis. Diddorol iawn clywed Dona'n sôn bod y sector iechyd yn ei gyfanrwydd wedi deffro yn y flwyddyn neu ddwy diwetha, a dwi'n credu bod ni wedi cyhoeddi adroddiad sicrwydd y flwyddyn diwetha oedd yn tanlinellu bod mwy o waith i'w wneud gan y sector yma, a dwi'n falch iawn o ddweud i bod hi'n ymddangos ar hyn o bryd fel pe bai'r sector wedi ymateb i'r her hwnnw. Ac unwaith eto, mae yna safon diddorol iawn yn y set sydd gyda ni ar gyfer, rheoliadau sydd gyda ni ar gyfer y sector iechyd. Sef safon, i rheini ohonoch chi sydd ddim yn gwybod, rhif 110. Nawr te, mae rhai o'n chi'n adnabod pob un safon, ond mae safon 110 yn gofyn i gyrff iechyd ystyried sut y gallan nhw gynllunio i ddarparu ymgynghoriadau clinigol yn Gymraeg. Dwi ddim yn mynd cweit mor bell a gorfodi i ddarparu, ond mae yn gofyn i'r sector iechyd i gynllunio yn ddifrifol. Am bu sawl un honno ni'n gwybod o brofiad personol, dwi'n siŵr pa mor bwysig yw hynny. Felly mae hwn yn faes. Dwi a fy nhîm wedi bod yn rhoi pwyslais arno fe, ac y byddwn ni'n rhoi pwyslais arno fe dros y cyfnod nesaf, sef cefnogi'r sector iechyd i ddatblygu cynlluniau call synhwyrol sy'n cael eu cymryd o ddifri yn y sector iechyd. Ac mae yna gysylltiad wrth gwrs rhwng yn gwaith ni o reoleuddio'r safonau a'r strategaeth mwy na geiriau, ac mae'r ddau yn mynd law yn llaw. Felly dwi'n mynd i droi at Ben nawr. Chi wedi bod yn gweithredu safonau'r Gymraeg ers 2019. Gaid y wahodd i jyst i sôn ychydig bach am daith Bwrdd Iechyd Cwm Taf Morgannwg o weithredu'r safonau a faint o newid mae wedi olygu chi o'i gymharu efalle'r cynlluniau iaith oeddech chi'n ei gweithredu cyn hynny? Yn sicr, a diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad. Mae'n fraint bod yma heddi i siarad gyda chi gyd. Taith ydy'r gair dwi'n credu safon Cwm Taf Morgannwg, a be na i'n gynt yn credu, roi chydig bach o gyd-destun i chi o ran y Bwrdd Iechyd. Felly mae dyn ni 13,000 o staff
yn gweithio ni yn Cwtab Morgannwg, a dyn ni yn gofalu am boblogaeth o ganol o filoedd o bobl ar draws tair sir. Felly Rhondda Cynon Taf, Pen-y-bont o Logwr a Merthyr Tydfil. Mae nhw'n siroedd lle mae yna gymysgedd ieithyddol hefyd, dwi'n credu. Mae yna rai gymunedau lle mae yna cynwan uchel iawn o siaradwyr yn gymharol ac cymunedau lle dwi'n ddim yn cweit mor wir. Ond mae'n ardal Gymraegaidd iawn, mae Gymraeg yn cryfhau yno. Dwi'n meddwl mae fy mhathr enghraifft yn mynd i aelod Cwm Rhondda yn Siorci, lle mae yna roedwaith gymdeithasol ofnadw o gryf yn yr ardal yna sy'n defnyddio'r Gymraeg. Felly, mae rai pobl yn meddwl falle bod yr ardaloedd dyn ni'n gofalu amdano nhw ddim cweit mor Gymraeg â hynny, ond allai boed chi nawr mi ydyn nhw yn Gymraeg iawn ac yn Gymraeg iawn hefyd. Ond i fynd nôl at y pwynt cychwynol, y safbwynt y bwrdd iechyd a'n taith ni, dwi ddim yma heddi wir i wyngalchu sefyllfa. Oedd Cwtab Morgannwg yn un o sefydliadau mwyaf heriol, dwi'n siŵr, i chi fel rheolaethiwr, a ydych chi'n gwybod yn iawn, mod i'n barru ddweud hynny hefyd. Mi oedd gyda ni gynllun iaith yn y dechrau o dan yr hen ddeddfwriaeth, a dwi'n hapus i ddweud nad oedd hynny falle mor llwyddiannus ac y dylai fod wedi bod. Pan ddeith y safonau, dwi ddim yn teimlo oedd na gynllunio strategol digon manwl wedi digwydd yn y dechrau, a dwi dal yn teimlo sgil effeithio hynny heddiw fodd bynnag. Fe hoffwn i sôn am rai llwyddiannau heddiw hefyd o safbwynt hynny. Dwi wedi trio meddwl am un peth sydd wir i dangos gwahaniaeth ers i'r safon yn ddod i'r yma. Mae yna ddau beth hoffwn i sôn amdano nhw, achos maen nhw yn diddorol iawn. Un o'r pethau hynny ydy safon 23 a safon 23A, lle mae ddisgwyl ni ofyn i gleifio mewnol beth yw y dewis iaith a cyfnodi hynny, a bod gyda polisi hefyd o dan safon 24 i cleifio hynny sy'n methu dweud hynny achos oherwydd maen nhw dost yma ar y greswm. Pan dwi'n meddwl yn ôl i gynlluniau iaith a dwi'n meddwl am ymyrryd mewn prosesau derbyn cleif yn y Cwtab Morgannwg, dydw i ddim yn gallu gweld sut sy'n wedi gallu digwydd heb y safonau. A pan ydych chi'n meddwl am pa mor fregus mae rai pobl mynd i fod yn cael ei derbyn i'r ysbyty, mae ffaith bod gyda ni bellach polisi ar ein llyfr statud mewnol i sydd yn dweud bod rhaid i chi ofyn, sy'n egluro sut i wneud hynny, gyda cefnogaeth y cyfrwyddwr yn dros nyrsio yn gamenfawr ymlaen. A dwi'n rhaid falch o fod wedi llwyddo yn y gwaith yna hefyd, ond eto, a fydden ni wedi gallu gwneud hynny 10 mlynedd yn ôl, dwi ddim yn credu bydd y gefnogaeth na'r llwytwriaeth wedi bod yna, felly mae safonau yn gallu sicrhau bod chi'n gallu llwyddo. Rhywbeth arall o safbwynt taith hefyd yw sut dyn ni wedi dechrau meddwl am newid ymddygiad ein staff a newid meddylfryd pobl, achos mae rhaid i chi fynd ar staff gyda chi. Fe ddwedodd Ffrair Owen yn gynharach dwi'n credu, evolution not revolution, a dwi ddim wedi clywed brawddeg mor gall hynna ers bal mawr. Mae fe'n hollol wir. Un o'r ffyrmaethau sydd gyda ni o safbwynt hynny ydy combi. Mae un yn siarad gyda fi am unrhyw faint o amser yn gwybod mod i'n obsessed gyda'r fframwaith yma. Capability, opportunity, motivation, equals behaviour. Mae rhaid bod gyda chi'r holl amodau wedi gynllunio amdanyn nhw cyn bod chi'n gallu gorfodi. Ydyn nhw'n gwybod beth sydd eisiau nhw'n wneud, ydyn nhw'n gyda'r noddau, yr amser i allu wneud hynny. Ac o ran motivation, ydyn nhw wir moyn, ydyn nhw'n deall pam hyn yn bwysig. Mae'r tri pheth yna yn goffa bod yn ei lle cyn bod chi'n gallu mynd ati i gynllunio yn gall. Yn ywedig o fynd bwrdd iechyd, lle mae staff just dan gymaint o bwysau. So, dwi'n teimlo fel bod yn lot fawr o waith i wneud, ond mae rai pethau dyn ni yn llwyddo i wneud, a mae'n wych clywed am gynlluniau gynharach gyda Donna, lle ni wedi llwyddo i roi hyd yma rhyw 15 aelod o staff clinigol trwy'r cynllun na, ac mae wedi bod yn wych o ran hynny hefyd, ac eto newid ymddygiad ieithyddol staff. Felly, lot o waith wedi cael ei wneud, lot o waith i wneud o hyd, ond yn sicr, heb eisiau swnio'n sili, dyn ni ar lain bellach gyda hwn, a mae rhaid ni wneud y gwaith yma, a fi'n credu bod yna gefnogaeth ni wneud y gwaith yma hefyd. Gwych, diolch yn fawr iawn i ti, Ben, ac am dy waith ti. Hoffet ti ymhelaethu falle rai'r llwyddiannau penodol sydd wedi bod yn y flwyddyn diwetha? Ie, yn sicr. Felly, un o'r pethau, wel, sôn ti'n gynharach am safon 23, 23 a 24, rhain polisi cleif y mewnol ni. Mae hwnna'n rhywbeth fel dwedais i oedd wir yn gam ymlaen, achos oedd yn golygu bod ni'n gallu cael sgwrs gyda penaethiau nyrsio, gyda cyfrwyddoedd oedd yn dweud. Mae rhaid i chi wneud hyn, ac oedd nhw'n deall y gwaith yna hefyd. Un o'r prif pethau eraill lle ni'n llwyddo i wneud ydy cael grŵp llywio llwyddiannus at ei gilydd, lle ni'n dod â penaethiaid i mewn o dan gyfarwyddi, dan cyfarwyddwr dros bobl, na i ddilproi, i sicrhau bod yna sgwrs strategol yn digwydd yn y man iawn,
gyda'r bobl iawn yna i gynllunio ymlaen llaw a wna'n siŵr bod na gam yn cael ei cymryd, a lle dwi'n ddim yn digwydd, a bod ni'n gallu cymryd camau hynny. O'r blaen, dwi'n mynd teimlo oedd na ddim sgwrs strategol yn digwydd o gwbl, oedd e jyst yn fi yn trio dwaed, ac o'n i wir wedi gwir yn siarad ar wal. Mewn sefydliad fel Cwmta Ferganw, lle mae 13,000 o staff, allai yn dweithio chi faint o wahaniaeth, mae cael grŵp strategol wedi a gael ar prysurdeb y gwaith yma, faint ni'n gallu pwysio ymlaen. Ond un peth arall hoffwn i ddweud hefyd eto ydy caffelaeth yn y gweithle. Mae staff iechyd fel grŵp, mae'n jyst yn gallu bod mor anhyderus a'u Cymraeg. Dwi wedi siarad gyda nyrsys er enghraifft pan dwi mewn weld a wardiau ambell waith a maen nhw wedi gweithio fi yn Gymraeg, bod nhw ddim yn gallu siarad Cymraeg. Er bod yn swnio sili i ni, iddyn nhw dwi ddim. Felly mae cynlluniau sydd gyda ni sydd yn datblygu gyda ganolfan yn ofnadwy o bwysig i newid hynny. Achos o safbwynt recriwtio staff, dyn nhw jyst ddim yna bob tro, yn wedi pan ydych chi'n sôn am staff arbenigol. Felly mae datblygu hynny a cael gwyll trefn ar hynny yn arddocol iawn i ni fel byrddechyd dwi'n credu. Ond yn sicr, y grŵp llwybr yna ydy prif beth dwi'n credu, achos mae'n golygu bod yna sgwrs yn gallu digwydd. Gwych, diolch Ben. Cyfeirio sy'n gynharach at y cynlluniau 5 mlynedd, dwi'n awyddus iawn i'ch cefnogi chi i greu. Hoffet ti ymelaethu ychydig ar beth yw'r heri a'r cyfleoedd chi'n rhagweld a pa mor hyderus wyt ti'n teimlo am ddatblygu'r cynllun erbyn mis Tachwedd dwi'n credu yw'r deadline. No pressure, Ben. Dim pressure. Mae nhw'n gynlluniau ofnadwy o bwysig a dwi'n credu bod ni wedi clywed lot heddi am y safonau hynny, pa safonau sydd falle yn fwy pwysig. A mae safon 110 i sector iechyd yn un safonau yna lle ydych chi'n goffa cael ein gywir tro yma. Fe gyhoeddwn ni asesiad tua 18 mis yn ôl, dwi'n meddwl, o'r un diwethaf. A fy'n problem i, mod i'n fanwl ac yn onest, a doedd ddim yn ddyn tro diwethaf, a maen nhw'n gwybod hwnna. Tro yma, mae rhaid ni'n gael ein iawn. O safbwynt y cyfleoedd, dyma gyfle dwi'n credu fewn y cynllun ni i edrych ar y cynnig rhagweithiol yn fwy manwl. Dwi'n mynd i roi stori bach yn sydyn o ran hyn, achos mae rhaid i ni, fel staff iechyd, ddeall pwysigrwydd y cynnig rhagweithiol. Oedd y mam gi yn ysbyty ti 18 mis yn ôl. Dyn ni ddim yn siarad Cymraeg, ond es i mewn i siarad gyda hi, oedd, mae'n yn bwysig o safbwynt y stori, pot o lemonade fan hyn, dŵr yn fan hyn. Es i mewn, trwy ti mewn gyd, ti eisiau diod, dwi'n sychedig iawn. Oce, wel, mae staff wedi bod haibi o sawl gwaith. Pam na fynnus di iddyn nhw i toslun ti? O'n i'n eisiau trafferthu nhw. Oedd beth wedwch chi, fel menyw o drannus, yn yr 80au, staff hyfryd gyda hi, oedd ddim eisiau gofyn. Dydy pobl ddim yn mynnu pethau yn Gymraeg yn y sector iechyd. Mae rhaid i ni'n siŵr bod cynlluniau ni yn cymryd i ystyriaeth bwysigrwydd y cynnig rhagweithiol. A dwi wedi gobeithio'r tro yma i fewn i cynllun nesaf bod ni wedi gallu mynd i'r afael gyda beth dyn ni angen i wneud yn siŵr bod y cynnig yna mor rhagweithiol a phosib. Fel bod ni'n gwybod beth sydd gyda ni, pa staff sydd gyda ni, be ni yn gallu cynnig yn Gymraeg yn barod a bod ni yn rhagweithiol gyda ni. Ac yn gysylltiedig gyda hynny, fe wnaethon ni ddigwyddiad i dyfnod yn ôl ac oedd dyn ni rhywun oedd wedi bod y broses o roi genetigaeth. A dwedodd hi, dwi'n moyn defnyddio Gymraeg, ond dwi'n gwybod bod yn anodd iddyn nhw. Ac o'n i jyst yn gallu cofio eisiau yna meddwl, dych chi'n newydd roi genetigaeth. A holl bethau sy'n dod gyda hynny cyn yn ystod ac ar ôl. A dych chi'n dweud wrthyn ni fel sector iechyd bod yn broblem i ni. Bod chi'n trafferthu ni sy'n edrych ar ôl chi. A dyn ni ddim am ddim chwaith. Mae'n costo arni redeg o gwasanaeth iechyd. Felly un o'r prif beth ydy eisiau cael trwyddod yn credu yn hwn ydy bod ni wir yn ystyried sut dyn ni'n gallu gwneud mor hawdd o phosib i bobl defnyddio beth sydd gyda ni yn barod fel cyfle, gobeithio. Diolch yn fawr iawn, Ben, negeseuon pwysig fyna. Dwi jyst eisiau diolch i'r tri ohonoch chi a siaradwyr y panel blaenorol. I ni ar hyn o bryd yn rheoleiddio 124 o gyrff, dwi'n credu neu 127, a bydd hynny'n tyfu dros y flwyddyn nesaf. Ond ym mhob un o'r sefydliadau yma, mae yna swyddogion brwdfrydig sy'n gwneud gwahaniaeth, a dwi eisiau diolch yn fawr iawn i chi sy'n ei cynrychioli nhw heddi yma, ond mae yna waith gwych yn digwydd ar hyd a lled Cymru. Diolch yn fawr iawn. A gyda ni chydig o funudau i fi droi at cwestiynau o'r llawr, os oes hoffe rhywun ofyn unrhyw cwestiwn. Osian Llywelyn, ngwm eisiau gofyn cwestiwn. A wedyn Elin yn y cefn. Ti eisiau mynd gyntaf, Elin?
Bore da, diolch yn fawr. O, pnawn da hyd yn oed Allwch chi erbyn hyn. gyflwyno'ch hun? Elin Maher ydw i. Dwi'n gweithio i fudiad rhieni dros addysg Gymraeg oedd hefyd yn aelod o banel y Comisiynydd. Gai ofyn Ben, falle'n benodol i ti, mwy na dim, rhywbeth eitha syml, rhywbeth fi'n teimlo sydd yn gweithio'n dda iawn o ran gwybod pwy sy'n siarad Cymraeg, sef y bathodyn oren, y bathodyn iaith gwaith. Roedd adeg pan oedd gweithwyr y byrdde iechyd yn rhoi'r bathodyn yn ei gwisg. I ba raddau ydych chi'n defnyddio bathodyn oren nawr? Ydyw yn rhan o'r wisg o hyd? A i ba raddau mae'r bathodyn oren yma yn help neu falle'n rhwystyr oherwydd o gael y bathodyn oren, mae'n golygu rhywbeth pwysig iawn bod chi'n siarad yr iaith a bod chi'n ddigon hyderus i ddweud wrth pwy bynnag sydd o'ch cwmpas chi. Ond os dy ti'n rhyw fath o fewnwelediad am air gwych i ddefnydd y bathodyn yn enwedig yn y maes iechyd ac yn enwedig o ran y gallu wedyn i'r claf a'r teuluoedd i weld a chydweithwyr i weld yn glir bod yr iaith ar gael i gael i defnyddio. Ie, wel, mae yna bobl heddi yma o Brifysgol Bangor, a wnaethon nhw ymchwil yn eitha diweddar ynglyn â pa mor amlwg oedd y bathodyn yna i bob sy'n siarad Cymraeg. Mae'r bathodyn oren yna, mae'n ymyriad gynllunio iaith hynod o bwerus, achos mae pawb yn gwybod beth mae'n olygu. O safbwynt ein defnydd ni o'r olwg yna, pan dwi ar sefleoedd ni thamal, dwi wedi colli cawnt o faint o bobl dwi'n gweld yn gwisgo fe. Gyda staff clinigol, weithio fodd bynnag, dwi ddim yn gallu gwisgo laniad neu bathodyn achos rheoli haint. A hefyd, os ydyn nhw'n gweithio maes iechyd meddwl, maen nhw'n gallu cael eu stranglo gyda fe. Mae'n mor syml hynny, so maen nhw'n methu gwisgo fe. Beth yn ni'n gwneud yn fewnol ydy bod yna broses lle maen nhw'n achebu gwisgoedd bob un o hyn o facilities a maen nhw'n gallu dweud ar y ffurflen bellach os ydyn nhw'n siarad Cymraeg. Maen nhw'n gallu nodi hyn ar y ffurflen Excel a mae'n mynd wedyn a maen nhw'n cael ei achebu a maen nhw'n cael ei roi iddyn nhw. Fodd bynnag, mae yna broblem dwi'n credu o safbwynt hyder staff o hyd achos mae fe'n golygu bod chi'n siarad Cymraeg a mae rai pobl yn gyndyn iawn o ddweud wrth pobl a bod nhw yn siarad Cymraeg con bod nhw'n cael cleifer nhw sy'n siarad gyda nhw ddim yn deall nhw. Wedyn mae yna gyda ni yr un dysgwr. So, wn i ddim beth sydd angen digwydd fel happy medium am hwn, achos mae'n gallu rhoi pobl off, ond all arall, pan maen nhw'n gwisgo'r bathodyn yna, maen nhw'n cael cleifen siarad Cymraeg gyda nhw. Mae cleifon, maen nhw jyst mor falch o weld yr arwydd yna pan maen nhw yn yr ysbyty. Felly, mae'n digwydd gyda ni, mae'n gyffredin iawn, pawb yn gwybod beth yw e, ond y broblem yw staff ni sydd yn siarad Cymraeg, sydd jyst mor gyndyn o wneud, ac eto dyna pan mae gynolfa mor bwysig i ni, mae'n gallu newid yn lygu arna. Ac y seicoleg yw e, nid gallu ieithyddol. A dyd y gwir. Diolch, diddorol iawn, Ben. Osian? Ie, ga i ddiolch i chi'ch tri am eich cyfraniadau yn ystod y sesiwn yma. Falle'r hyn sy'n ynharo i o glywed y trafodaethau bore yma ydy bod safonau'r Gymraeg yn sicr wedi gosod seilwaith gadarn o ran sefydliadau, boed hynny yn y gweithle neu yng nghyswllt y gwahanol agweddau dyn ni wedi glywed am yn y sesiwn hwn. Ond falle un o'r themau sydd wedi dod allan o'r drafodaeth bore yma ydy pwysigrwydd mynd tu hwnt i ofynion safonau'r Gymraeg ac i edrych am gyfleoedd priodol i wneud hynny. Gyda hynny mewn golwg, falle, os allai roi chi ar y spot, falle beth yw'r prif gyfle dych chi'n ei weld fel sefydliadau i fynd tu hwnt i ofynion safonau'r Gymraeg yn ystod y cyfnod i ddod. Diolch. Gwyneth, na i ddechrau gyda ti? O ie, ar y spot go iawn. Fi'n credu mae'n dod nôl i arweiniad eto. Mae Sir Gar gyda ni, mae dyn ni garfan neu cohort o ryw 20,000 o bobl sydd wedi nodi yn y cyfrifiad bod nhw'n deall y Gymraeg ond ddim yn ei siarad hi. A mae hwnna'n ffigwr aruthrol mewn gwirionedd a heb newid rhyw lawer o 2011 i 2021. Felly mae'n cohort eitha statig. Cohort sydd o siaradwch chi â nhw, bydden nhw'n gweud, I can't speak Welsh, but I can speak Welsh after I've had a pint or two. Chymod, maen nhw'n gallu, mae'r Gymraeg mewn na, ond dyn nhw ddim yn hyderus i'w arddelu. Felly i ni, mae hwnna'n dod lawr i arweiniad a gweld pobl yn defnyddio'r Gymraeg yn gyhoeddus, beth bynnag fo lefel eich Cymraeg chi. A fe wedai bod yn prif weithredwr ni, Wendy Walters, yn
symboledd iawn yn defnyddio eu Chymraeg, heb fynd trwy addysg cyfrwng Cymraeg, ond wedi siarad Cymraeg ar yr aelwyd gartre, defnyddio fe yn y gymuned, a mae hi nawr yn arddel yn ei gwaith o ddydd i ddydd. A mae'n symboledd iawn ac yn rhoi hyder i lot o'n staff ni i roi cynnig arni a rhoi tro arni. Felly mae'n dod nôl i'r arweinyddiaeth na. Diolch yn fawr, Gwyneth. Owain? Diolch i. Fel wedodd Gwyneth yn credu yn ei darn blaenorol, fi'n credu mae prif ffrydio'r Gymraeg, dwi'n credu yw'r her i ni. O'n i'n sôn bod ganddo ni gynllunio ran cynllun datblygu lleol, so yn y flwyddyn y ddwy nesaf, licen ni weld y Gymraeg yn cael rhan fwy yn y cynllun datblygu lleol. Mi fydd hi'n adolygu ein strategaeth hybu presennol, sef yr ailun, ac mi fydd beth bynnag allwn ni wneud gyda cynllun datblygu lleol ag yn prosesau asesiadau effaith newydd ar ei newydd wedd, fydd yr rhain hefyd yn bwydo mewn i'r strategaeth hybu newydd pan ddawe. Ond falle fel Caerfyrddin, dydy'r Gymraeg ar hyn o bryd ddim yn rhan o gynllun corfforaethol Cyngor Caerdydd. Fydd y cynllun hwnnw yn cael ei adnewyddu yn y blynyddoedd nesaf. Mae'r weledigaeth o ran Caerdyddwyieithog yn rhywbeth o weledigaeth gyfochrog sy'n eistedd ar wahân. Ond mae cyflwyno'r Gymraeg, gobeithio nawr i'r cynllun datblygu lleol yn mynd i reinharu'r tir falle ar gyfer prif ffrydio'r Gymraeg, big time gobeithio. Gwych, her, Owain. Edrych ymlaen at gweld yr her yn cael ei chyflawni. Ben? Sydyn iawn. Cyn yn ffurfio gyda safon ydi prif beth yn y bryd i ni, felly. Ond na, neu'r ymddygiad, newid diwylliannol, mae'n rhaid i wneud hynny hefyd, a mae'n rhywbeth dyn ni wrth yn gweithio yna fe, so ie. Gwych, diolch yn fawr. Oes yna unrhyw un am ofyn un cwestiwn ola cyn i ni dorri am ginio? Pawb yn amlwg eisiau cinio, ond... Gret. Wel, ga i ddod o'r sesiwn yma i bent ac yn diolch yn fawr iawn i chi. Dwi eisiau diolch yn fawr iawn i'r cyfieithwyr sydd wedi bod yn cyfieithu drwy'r bore gyd. Fi'n credu fydd chydig bach llai waith gyda chi prynhawn yma. Felly diolch yn fawr iawn. Felly, sgyda fi ddim syniad lle mae cinio yn cael ei weini. Ar ochr, ewch o yr un drefn ag o'r blaen, mas drwy'r cefn ac i'r chwith, ond gallwn ni ddefnyddio'r gwesty i gyd i fwyta'n cinio, felly mae yna deras bendigedig ar y dde, felly allwch chi grwydro gyda'ch bwyd a mwynhau cyfleusterau'r gwesty, a dod nôl i fan hyn erbyn 2 o'r gloch os allwch chi. Diolch yn fawr iawn, mwynhewch y cinio.